twero Yecu. Won twero wan aye wacalo laa. Kobedi ka wapo walego remone. Ni okang won twero remone. Oye okang won twero Yecu. Won twero wan aye wacalo laa. Wacalo laa pa Lubanga kobedi ka wapo walego remone. Ni okang lalo remone pe Oye okang won twero Yecu. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang lalo remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang lalo remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Alwenyo ki jogi. Alwenyo ki gin marac. Alwenyo ki labal piny. Alwenyo ki jogi. An amito ka jok. Wan aye wacalo laa. Alwenyo ki jogi. Awango jogi ki i kac. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ni okang won twero remone pe waye. Won twero wan aye wacalo laa. Ah, ki pwo Rwotwa Yecu. Mot wun lwak pa Lubanga ducu ma wutye i wi lobo ma kombeddi wubiribbe kwedwa i program me nino matin. Ah, apwoyo twatwal Lubanga ma okelowa i ruu piny me nino matin ma pud watye ki kwo i komwa, ominowa kare me tino ticce. Ah, i nino matin-ni, wan watye i nino dwe pyeraryo wiye aryo dwe me apar wiye acel mwaka alip aryo ki aryo Kabedo ma watye iye wan watye i Palabek pa Luda Refugees Settlement Camp meno aye ka ma Lubanga oorowa iye i nino matin i Lamwor District watye i Acholi Sub Region Northern Uganda kit ma nino ducu watye iye-ni. I nino matin-ni wan watye i kabedo-ni eni-ni ma Lubanga oorowa iye watye ki lwak pa Lubanga ma Lubanga. Onongo ni myero wanywak kwedgi kacel i nino matin. Wabinyute wek wun wungewa. Wan ma watye kany-nyi wanyute wek wun wunge angagi ma tin gin gitye i nyimwu pi lega kwedwu i nino matin-ni. Wupwoyo matek-ki, wabicako ki lega ci wanyute. Wan wakulo wiwa wek walego. Rwot Lubanga Wonwa me polo, wapwoyi twatwal ki cwinywa ducu pi nino matin ma in iyabo botwa wek wabed kacel ki utmegiwa ma gitye i wi lobo kunu kacel ki jo ma gitye i Uganda kany wek wanywak kacel keto deyo i komi. Rwot me polo myero i cawa man in iye itimwa kica. Wangeyo ni wan lubalo, ma balwa dwong ata. Ka ineno balwa ci pe ibiwinyo legawa kadi ka acel. Ento macalo in itye makwo-ni Rwot, ye wek i cawa-ni iwiny legawa, wek koni ka wabicito ka yubo i jami mukene ma wawoto kwede kacel, in ibed kacel kwedwa. In nene cikke ni ka jo aryo nyo adek nyo wan macalo man ka wacokke kacel, ci in ibedo kacel kwede dok iwinyo legawa. Rwot Lubanga winy legawa i cawa-ni. Ka koni in itelowa, Rwot Lubanga, wabiketo deyo i komi i yo mapatpat. Winywa i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ah, ma pud wacung, wakwongo nyutte wek wan ducu wangene. Ah, Kipwo Rwotwa Yecu. Amoto lwak pa Lubanga ducu ma giwoto mego ducu ma gitye i wi lobo kabedo mapatpat. An Reverend to neka lyet Charles leka moi won kwot. Ah, gipwo Rwotwa Yecu. Amoto lwak pa Lubanga ducu ma gitye ka ribbe kwedwa i lega matin. An ma cung kilwongo ni Reverend Ventrino Obote. Nying muywek i larre kilwongo ni Yak Yak. Atye Archdeacon me Kitgum Archdeaconry i yo me Anyima Sub County. Apwoyo Yecu Kricito. An atye i nyim lak eni ginyinga gilwongo ni Edo Kasim Emilio Wani. An apwoyo Rwot Yecu Kricito. An nying an olwongo ni Oywak Elijeo wod pa Idwat. Apwoyo Rwot Yecu. An nyinga lalwongo ni Atia Charles. An nyinga Ayenyo Rhoda Mark. An gilwonga nyinge Cambia Beatrice. Gipwo Lubanga i nying lwonga Atim Nancy an nya pa Wilson Okot. Kipak Yecu. I nying lwonga Kasara Grace. I dye kam kany atye ka telo panyo kwara community mon women leader. Kwo Yecu. Lwona ya Dorcas, amoro lwak pa Lubanga nying Yecu. Kwo Lubanga. Amoro dano ducu i nying Yecu. Lwonga Pamela Odong. Aleluya! An apwoyo Rwot matek. Nyinga kilwongo Lakwat Oola Alex pa Okoci. An atye i settlement me Palabek i zone 3 block 6. Atye lawil okwedi ma tye ka neno okwedi me Africa Inland Church ma gitye i Palabek i local church ma romo aboro. Wan apwo Lubanga tutwal, pwo Lacwec pi ribowa tin kacel i lega macalo eni. Rwot omiwu gum. Pwoyo. Ah, gipwo Lubanga wa. Amen. Pwoyo dok ribbe ketwu i wi yamo. An the Ven Archdeacon Reverend Ken Odongkara, moto ki mar pa Kricito. Wun omegiwa pud dok amiyo pwoc botwu. An macon ma abedo ka bedo kacel kedwu i kare mukato angec, kilwongo nyana Bishop Tony Oyat Labongo. Apwoyo matek, Lubanga omeddiwu gum. Pwod ta Yecu. Amen. An Bishop Samuel Okot Lamot, me CR Church i Agago District. Pwod Rwotwa Yecu. Amen. An amotowu ki nying Yecu. Amen. Tyen atye ki kuc ki nimar madwong tutwal. Amen. An Bishop Ocan Robert Tubamoy Evangelist ma nino ducu adoro program me lega wa i wi yamo i kanisa me wi yamo. Apwoyo twatwal amotowu twatwal wupo gin ma Lubanga obitiyogi. Ah, watye kany ki lutino ma mewa. Waco ni amotowu, waco matek. Amotowu i nying Yecu. Amen. Yo. Ber, pwo Rwotwa Yecu. Amen. An i cawa ni watye ki lok angeya macego cego ki i nge nyutte-wa i kabedo ma wan watye iye-ni, wan wabino ki dog tic pa Lubanga ma Lubanga okelowa i Lamwor District i kabedo man me kam ka ma wot megiwa me Southern Sudan gin gitye iye ka ma Lubanga tye ka gwokogi iye. Ci tinni wan watye i paco pa lakwat ma en lakwat pasta ma en kwayo romi pa Lubanga ma gin gitye ka kany, ci i kombeddi-ni wamiyo kare wek en ojolwa i kabedo-ni omi pwocce pi yubbe en ma obedo kany-nyi. Ajoli lakwat. Apwoyo Rwot Lacwec matek twatwal pi nino matin me ribowa kacel. ki wegiwa kacel ki omegiwa ma gitye i kabedo ene-ni. Makato ducu, wamito miyo woro madit bot Bicop ma Ocan Robert Tubomoy ma Lubanga ye me kelo en i kinwa kany tin me cobo dog ticce. An apwoyo matek. Kit ma naka nino an awaco kwede, an nyinga kilwongo Oola Alex, an atye lakwat ma tye ka neno kanisa me AIC i Palabek. Kanisa ma romo aboro branch ma watye kwede. Ah, i kombeddi i kabedo man ma watye iye-ni, an atye i gang ma mega nyo wan watye i doo ot ma mewa ki lukwodi eni kacel. Amito miyo pwoc matek tutwal pi lukwodi man ma wun wumiyo kare botgi me o me limowa i kem kany. Lubanga ocobo dog ticce ma wun wucwalogi pire. Cwinya doko yom matek twatwal, dok Lubanga tiyo tango matek i kabedo man ma lukwatti guo iye. Wel dano ma lawor wabedo kwede, wel ma onongo romo o 300 makato. Ma dano obedo ki yomcwiny matek dok i tic ma mege matek, dano mapol gunongo larre, dano mapol gunongo cang. Ominwa ma yub bene obedo pire, en aye oywak Eliceo. ma en bene tye i kinwa kany. En onongo obedo cang lawor ma obedo ki yomcwiny, obedo ki caden matek ma obedo ka tucone. En tye ki omegine kany, en tye ki omegine kany ma bene gia ki i bor piny ki i Juba me bino ka jolo yub eni kacel ki wa. Ki mon ma mo ma obedo kwedgi kany, lutino ma mo ma obedo kwedgi kany, gin bene en ma gujolo yub man ki yomcwiny. Amito pwoyo tutwal ribo wat ene-ni. Labongo wune, wan pe waromo moko wat eni kacel ki joni. Co amito adwoki pwocca botwu makato bot ominwa Pasta Jackson Chombe pi ribowa ki utmego kacel. Lapeny gi kalo akala obedo mapol i kare ma pwod pe wanen kacel wang ki wang. Ento i kare ma wanen wang ki wang, Daud mo keken peke, yomcwiny keken ma Lukricitayo obedo kwede ma cwinygi pwod wa tin onongo mito ni lukwodi man gugagi kany kadi pi cabit aryo nyo makato. Co wan walego ni Lubanga biyibo nino mo dong to, wun wubidwokogi botwa kanya wabimedde ki tiyo tic pa Lubanga anyim. Co, gin mo mapol ma amito ni an alok peke, an pwoc keken ki yomcwiny ma mito nega pi ginaura ma Lubanga timo botwa i era me Acholi makato i Paloda i Lamor District Refugee Settlement Camp. An apwoyo matek Lubanga myero omedde ki miyo gum botwa kadi wa botwu woko kenyo. Wun wumedde ki lega pi wan, wan bene wamedde ki lega pi wun, wumedde ki timo program mo keken piwa. Atamo gin mo mapol tutwal pe. Wan wa, an atye ki lagwok pa mera ma wan waribo cingwa kwede kacel pi gwoko wele en ma gubino botwa eni. Ah, man pe obedo acaki pa wele keken, wele dong pol botwa ma wan dong wabedo ka gwoko gin. So i gwok pa Lubanga ma en tye agwoko ki wa, so tye ka nyuto dog ticce kit ma mito wan wamede kwede anyim. Wan wacito ka ribbe kwede i nyom maleng i nino dwe apar wiye abongwen me dwe me apar wiye aryo. Wacito bene wacito bene ka nongo rwom me tiyo tic pa Lubanga me bedo macalo Reverend i kanisa me Africa Inland Church i nino enoni kikome. Wacito bene ka yabo dog kanisa ma an amako ma tye ka telone i AIC Damaska ma tye i sub county i Ogili. En bedo bene the same day nindo apar wi abongwen. Walego ni wulegi piwa wek Rwot ogo gum i kom yub ma mewa ducu. Apwoyo. Apwoyo matek. Ah, wek wami kare bot lupaco ma Lubanga okelowa pi lega pigi ma omiyo lwak jo ma kany gin dong gunongo gum niwok ki i o ma Lubanga oorowa pigi. Ci watye ki gin kany, wajolo ominwa en bia malo nyuto nyiye ci loko manok pi miyo pwoc. Nen calo amoto dano i nying Yecu Kricito. Ginaura mutime lawor botwa kany. Ah, an amoto wun matek me kelo program i botwa. An aye lawor i kare ma abino kany nongo atye ka winyone mading. Ento pi tin-ni, nindo omako wanga, lelek bene pe, anongo koma yot mada. Dong pwoc para dit botwu, Lubanga omed botwu gum. An lulwonga ni Charles Atiya. Pwo kany. Wek wajol ominwa ma mar pa Lubanga bedo i kome matek pi ayela ma Catan obedo ka yelo ki en, ci wek en oa malo onyut nyinge bene botwu, omi bene pwocce. Apwoyo Rwot Yecu Kricito. An apwoyo wun omegina ma wutye woko ki lamera ma kombeddi itye ka penya ni an dong atye ka lok ene an apwoyo in matek in ki omegina wun weng gum alege bot lacwec kit ma wumiyo gum bot an-ni amito ni yot kom obin bot an an apwoyo wun matek an nyinga lulwongo ni Oywak Elijeo wod pa Idwat nying me agikki ma me kwon-ni onongo ni okelo. Atamo meno aye tyen lok mumiyo wan tin watye i kabedo-ni, Lubanga okelowa kany ki kubbe ma wabedo ka kubbe ki wot megiwa ma gin tye i lobo ma woko ci gin gunongo ni omyero wan wao i kabedo-ni eni-ni ka ma wot megiwa gin gitye ka kwo iye wek wabin oleg gum pi lutino ma megi ma Catan tye ka yelogi ci lawor-ni watyeko dog ticwa maleng. Tin-ni dong watye ka dwoko ripot-ti bot jo mukene ma ginywako kwedwa kacel ni watyeko ticwa maber, wapwoyo Lubanga matek adada pi tino ticce. Watye ki laminwa acel wek omi bene pwocce pi gin ma Lubanga otiyo kany. Gipwo Lubanga. Cwinya yom dok yom dok yom. Amaro Lubanga tutwal i kwona. Amito pwo Lubanga pi ginaura ma laworo Lubanga otimo i kwowa i kare ma waneno ladit ma mewa Bishop gin gibino wun wucwalo botwa. Amarowu ka wuneno wuparo piwa. Omiyo weko laworo dano olarre, jo ma ngeyo Lubanga ko bene gijolo Kricito i kwo ma megi. I nying Rwot an atim Nancy Nyaba Wilson Okot. Apwoyo matek Betty. An an aye kikomi. Ki ineno an ingeyo an bene rye. Apwoyo. Cawa manok pe dong watye calo gin ma watye pi kanica pi kare malac ci wakubbe dong ki programwa anyim kombeddi-ni. Lobo kulu gipak lalar Yecu lalar Lubangana Yecu lalar Lubangana Watye ki ginacoya ma mewa i nino matin, Baibul maleng. Wabikwano Baibul maleng, moto ma mewa i nino matin nyo wi lok madongo wacci gum ma bino pi gwoko cik pa Lubanga. Gum ma dano nongo ka dano ogwoko cik pa Lubanga. Wek wawiny lok eni maber ka Lubanga mito niangowa maber ni ka wagwoko gum ci wabinongo ka wagwoko cikke ci wanongo gum walego ominwa ma obiyabowa wi lok man. Ber walego Rwotwa timwa kica. Rwot winy legawa. Rwot an a en ma cwiny lwakki pe tye ki ling mo. Alego lok ma i polo boti, bin ci inywak kweda i nyingi maleng Yecu Kricito Rwotwa. Ber pwo Yecu. Wun omegina, wang Baibul ma tye tye ma pire tek, ma en aye gum pi gwoko cik pa Lubanga. Lutino ayera, Tyen lok mumiyo Lubanga olari oyeri i kin kakawa ki i kin rokwa, pien nongo nyingi tye bote, dok pi Lubanga yero ngat acel acel wek obin i kor yo man. Mumiyo itye ki gum, in latin pa Lubanga ma Rwot okwanyi ci okeli i kom yone. Ka in aye icung matek, wan-ni weng ka icung matek wek idok paco i polo bot Lubanga. Mumiyo tye bot in ki yeri gin ma Lubanga mito in iti, iti jami maleng mupore wange. Lubanga pe mito gud ba. Lakwan okwan. Ah, Nwoyo cik cura 28 Ah, ma kwane kuman ni, Gum ma bino pi gwoko cik. Gum ma bino pi dano ma gwoko cik pa Lubanga. Ka wubiworo dog Rwot Lubangawu. Ka wan niweng waye woro dog Rwot Lubanga, waye tiyo ni myero pa Rwot. Ma Gin ma Lubanga bimiyo ngat acel acel lalukana me kwo pi tum. Ma wugwokke ka lubo cikke ducu ma acikowu kwede tin-ni, ci Rwot Lubanga bipilo wiwu makato rok ducu ma i wi lobo-ni. Wun omegiwa, kica mako Lubanga i komi, ci oyeri, ci olari, ci ori i kom tic ma mere. Gin ma odong in igwok lok pa Lubanga maber me winyo-ni. In igwok lok pa Lubanga dok iti ni miti pa Rwot. Ka wan weng wa itiyo miti pa Lubanga, wa idok paco. Wan aye onongo kwo pi tum, mumiyo myero wacung matek in latin ayer ma dong Lubanga oketo nyingi tye i kome-ni. Pien Lubanga oyero kaka manok me Icrael ki i wi lobo, omiyo botgi gum. Gin ma gugwoko cik pa Lubanga i lwak malac, koni weng gitye kwo pi tum. Wan dong ya lwak me kare man, icalo ma i lwak kene-ni, ka itiyo ni miti pa Lubanga, Igwoko wan aye cito i kwo. Ci miyo gum man ducu bipoto i komwu, ci moko i komwu. Gum bibedo i kom jo ducu ma tiyo gin maleng i wang Lubanga, jo ma tiyo gin ma tye atir, jo ma woro dog Lubanga, jo ma winyo lok pa Lubanga, jo ma gwoko cik pa Lubanga gibedo ki gum. Ka ce wuworo dog Rwot Lubangawu. Tek in iwinyo lok pa Lubanga, itiyo ni miti pa Lubanga, latin pa Lubanga, in latin me kwo. Wubibedo ki gum i gangiwu. Dok wubibedo ki gum i potiwu, gum man bibedo i komwu litinowu ma wubinywalogi. Gum bedo i kom jamini ducu ma itye kwede i paconi i tim pa Lubanga. Ki i kom cam Gum ma bibedo i kom bicek. jami ma in itiyogi. Gum bibedo wa i dog tic ma itye iye-ni. Gum bibedo wa i kom poto ma in ipuro-ni. Gum bibedo wa i kom cam ma in iceko-ni. Gum bibedo wa i kom lutino ma meri ma inywalo i gang. Mumiyo ni dano ma lubo lok pa Lubanga, ma gwoko cikke, gum bedo kwede matwal, gum pe a ki iye. I kom litino dyangiwu ki i kom litino romiwu Lim makwo ki ma dyegiwu. wubitiyo iye weng gum bibedo iye. Gin ma pire tek Lubanga, gwok cik pa Rwot, lwor gin ma lwongo ni bal. Bal keken aye weko gum a ki boti. Lubanga dong okelo nyinge tye i komi, Lubanga tye boti, tye ka neni, Rwot tye ka neno wan Lubanga acel. Ka wa itiyo gin mabeco wang Lubanga, gum-mi bibedo i kom matwal. Gum bibedo i komwu adukuwu ma wuyeyo ki cam i kare me kac. Gum bibedo i kom otako me myeno kwonwu. Gum bedo i kom jami ma itye kwede i oti, i paconi, lutino ma inywalogi, jo gin ma itye bibedo ki gum. Tek ki ilubo cik pa Lubanga, gin ma kwanyo gum ene bal keken latin iyera. Ka igudo bal ma itiyo bal gum wegi, idong nono macalo kic me ngabo yat ma pe tye ki moo. Pe gilwongo ni kic, gin ma ginaonya i lum. Ento gitiyo ni myero pa Lubanga. Ka an atiyo ni myero pa Lubanga, gum bibedo bota, bitela nio ka abinyono kwo bitum. Gum bipoto i komwu ka wudonyo i ot-ti, ci gum bipoto i komwu ka wukato woko. Gum bedo i kom atol latin pa Lubanga i kabedo ma iwoto iye, iwoto ki gum. En mumiyo wan wao kany, watye ka yenyo gum. Watye ka yenyo gum wek wakel gum i kabedo-ni, wek gin ma guwinyo lok ma watito botgi, ka gugwoko maber, gin bibedo lutino me gum, dok gin bikelo kel gum i kabedo man. Rwot biloyo lumerokwu ducu ma bibedo i ka lweny i komwu. Gin mo ma bingolo nyingi pe latin pa Lubanga i kabedo ma iwoto iye, kadi dul mwonyo bino ma rom kwene, gum ma dong tye i komi-ni, en bibedo gad ma gwoko in ki i kom jami maraco i wi lobo. Dano pa Lubanga ma tye ki gum bedo kun Lubanga aye ma gwoke. Gum bigwoki i kabedo ma iwoto iye, pe tye gin mo bingolo nyimi i wot man meno iye. Ibiwoto atir nio bikalo o i kat pa Rwot. Mumiyo wubinekogi woko ki i nyimwu, gibimol ka lweny i komwu ki i yo acel, ci giringo Kadi jogi gico ma rom kwede lutino pa Lubanga ilwak ene-ni, ma ikem kom lutino ayera, lutino aye biloyo lweny, in ibiloyo lweny, pien gum pa Lubanga nongo tye i kom jone, jo ma gigwoko cikke, jo ma gilubo lok pa Lubanga, jo ma gipo i kom bal, gum aye woto kacel kwedgi i kabedo ma iwoto iye, iwoto ki gum, kadi inino i oti, inino ki gum, kadi iwoto wa i lung tim me to, gin ma gudo komi peke, pien gum pa Lubanga nongo tye kede komi, tyen aye omak nilak matek. Litino aye okwer bal, litino aye opok i kom bal wi lobo man. Ka itiyo man, ngo ma gengo cito i kwo? Ka itiyo man, ngo ma gengo dano cito i polo bot Lubanga? Go ma lutino me niye giye dong gityen lok. Rwot Lubangawu biciko gum poto i kom derowu ducu ki i kom gin ducu ma wubitiyo, bimiyo gum i lobo ma en bimiyo botwu. Utmegiwa, gin ma pire tek lutino ayera, gum dong giciko piri, gum giciko pi wan obedo-ni. Gum iciko pi wan weng ka wan otiyo maber, ci walworo bal, gum wan wanongo. Rwot bimoko. Rwot bimokowu me bedo lwakke maleng. In dong idoko dano pa Lubanga ka itiyo maber gin mo ma genge cito i kwo pe utmego. Tyen lok acel keken ni libedi. Tyen lok acel keken litino pa Lubanga gum ma giloko i koma ni ka wan icung wa itin miti pa Lubanga gini mo ma ngolo nyimwa i wot man mini ye bibedo peke. Wan idore wan idore kun lagwok tye gwokowa en lagwok ma ki polo bot Lubanga wabitelowa ki gum man ci wabidonyo bot Rwot. Man aye tyen lung ma Lubanga olarowa, man aye tyen lung ma Lubanga okelowa i kabedo man, man aye tyen lung ma walo tito botwu, wun ma wuye Yecu Wod pa Lubanga i kabedo man lawor, wumak gum maber. Gum aporo ki gin ango? Aporo gum ki tong gweno. Wungeyo gin me luto tong gweno? Ka kimiyi tong gweno igwok maber, ka opoto icoko. Wan dong wakelo botwu tong gweno wamiyo dong tye i cingwu. Wumak dong maber, wugwoki wek gum pe oa ki botwu, wek gum olo twal onyak nyig, wek inong kwo pi tum. Tyen lok mukelo wek olim kwo, pe gin mo mukene tyen pa mumiyo myero wubed ki gum, gum obed i komwu, wa wan wubino ni wabino yenyo gum. Joni gum ma gira nye gum ma gum ma gum ma gira gum ma gum ma gum ma gum ma gum Wun omegina, ma peya agika me along macek, ka ma lutino Judaya gudino cam i lobo me Miciri, Kikwanyogi, jo-ni guneno tango ma Lubanga tiyo i nyimgi, ento gitiyo dok ka tiyo bal. Tika jo-ni gulimo gum? Gutum! Dano dok otiyo kwede, kineko dano alip 31. Jo mapol ma gungur gutum i dye tim. Mumiyo wan wagwok gum maber macalo tong gweno ma loko. Ka wegwoko gum maber ma wetiyo miti pa Lubanga, gin mo ma gengowa cito i kwo pe, wan aye cito i kwo. Pe walar pi nimido wi lobo, walar wek onen kwo, wek wadok paco bot Wonwa keken. Utmego, wumak matek, wucung matek, Lubanga dong kwedwu, Lubanga biwu gum apwoya. Ber apwoyi Rwoda pi lok macek me lok ki lwakki en. Wek lokki onong kabedo i ngat acel acel. Wek otweny wa i wot me niye ni ok obinyono kali Lubanga. Rwot an akubo kwen maber, tima kica i kom maroco. Alego man nyi wod acel muywek en Yecu Kricito Rwotwa. Pwo Yecu. Lobo kulu pak lala. Ai Lubanga na, Lubanga na ni, ai kom yat ariya, tyeka ciro iyela, Lubanga wa ciro ayela tye i polo, lala Rwota, Wonwa. Ah, gipwo Rwotwa Yecu. Litino pa Lubanga. Myero wadwok pwoc madit tutwal pi nino matin-ni. Nino matin-ni watye ki yomcwiny madwong tutwal. I cabit mukato ma wan wabedo i pa der, wabedo i pa jule, waloko i kom can. ma bino pi balo cik pa Lubanga, can ma bino pi balo cik pa Lubanga, jo ma gituro cik pa Lubanga, gituro cik pa Lubanga en kekene, pien turo cik pa Lubanga dano turo i yo mapat pat. In itwero bedo latur cik pa Lubanga in piri keni giri ki i pacowu. Jo mukene nongo pe gituro cik pa Lubanga. Kodi wan watye jo mapol dong lok pa Lubanga odonyo i pacigi, pol jo mapol gin gulareo ki i pacigi. Ento dano ma turo cik pa Lubanga ma pe oye larre, dano nongo tye latur cik pa Lubanga. Twero bedo ngat acel gire, onyo twero bedo jo aryo, nyo twero bedo jo mapol. Nongo lalub cik pa Lubanga bene twero bedo ngat acel keken i gang kenyo. Dano aye gum bedo i kome. Lalub cik pa Lubanga. Gum en ma kiciko-ni obibedo i kom lalub cik pa Lubanga. Ka itye in lalub cik pa Lubanga, in ngat acel keken ki i gangi nyo ki i gangwu, nyo in latin acel keken kadi ka bed lunyodoni ducu weng pe gimito woro Lubanga, in icung ka lubo cik pa Lubanga, gum ene kiwaco ni bedo i komi. I cabit mukato waniang ni turo cik pa Lubanga weko cen poto i kom dano. Owacci ka wubedo ka balo cik pa Lubanga ma kun wujemo i kom Lubanga ma pe wuye lubo gin ma en oloko i ginacoyane ki gin ma lutic pa Lubanga tito, ci cen magi ducu bipoto i komwu. ci moko i komwu. Kiwacci ka opoto ci timme nini? Moko i komi liking, pe dong weki paka wa i to. Ka teke pe ilokke iweko turo cik, cen dong moko i komi paka wa i to. Cwali wa i ganggi, pien gang acen gitye. Eh? Gang pa cen gitye. Ka omoki ma dong opoto i komi, dong in imede ki to, en dong kwaco kwoni ma nongo Lubanga mito-ni, dong cwalo i ganggi. Cen pe maki me bwoti, pe bene maki me pwonyi apwonya. Cen pe pwonyo dano. Cen pe pwonyo dano. Gamente ka dano oturo cike, kimako dano kicwalo i buci wek buc ocit otim ngo? Opwony wek odug gang ocak bedo dano maber. Ento cen ka opoto i komi pe pwonyi apwonya. Ena cen wuni, cen reti i ngom, cen tiyo two i komi, cen ori ka timo jami mapat pat-ti pe tye ka pwonyi apwonya. Pien pe obiweki, pien ka oweki, ci wa i cen obimako ngedi, ci opwonyo ngedi mada, ci kobedo i ngedi dong aneno kite olokke. Cen pwonyo dano? Cen pe pwonyo dano. Ka opoto i komi, poto dong me aneka, pe dong weki. Ci ginacoya ma wakwano i cabit mukato-ni owacci, Ka tekki wubwoto cik pa Lubanga, ma wucayo lok pa Lubanga ma kitito, ci cen magi ducu bitimo ngo? Poto i komwu, ci moko i komwu. Ka omoko i komwu, bibedo wa i kom litinowu ma wun wunywalo, bibedo wa i kom leewu ma wun wugwoko i kom dyel ki dyang ki opego wa ki gweni ducu, cen bibedo i komgi. Cen bimako gin lee-ni ducu doko mere, ma ka en mito wek inge ni cen gira-ni ma i gangina-ni ducu pa cen, ka en mito en dii wang imino, ka mito dyang wang okwanyo dyangi-ni in imino en, ineko me woro ki en, ka mito dyel ikwanyo dyel, ka mito gweno ikwanyo gweno, wai cen bibedo wa i potiwu, potiwu ma wun wupuro-ni nyuto ni cen tye iye. Jami ma iye ni meka ceng. Ka en mito, wun wucit wugamo ki kunnu, ka wubino wuworo ki en. Wek ipoto wa i derowu, wa i citowu ka ma wun wugwoko iye camwu, ceng bibedo iye kunnu, ci ka wun wumito, ka en miti wuwore, wucit wugamo en camwu-ni, nyo ni ceng omako opoto i kom citowu, omako odoko mere. Ka dong wun wumito woro en, wugamo ki kunnu, yako woro ki en. Cen bipoto wa i kom lim ma mewu ma wun wutiyo kwede i paciwu, lim ma wupiko i jeba, lim ma tye i bank, lim me mucara ma wun wucamo, kono lim me bijinec ma wun wutiyo ducu cen bibedo i kome kunnu. Cen aye loyo. Wawinyo bene i cabit mukato ni cen aye bibedo lakan limmi. Lagwok lim won kicaa ma ka omako dog kicari dong pe ikwanyo lim ki iye me cwalo ka ma in ka ma Lubanga mito. Hmm? Pe ikwanyo lim dong. Wanga gin a en mito yaka limmi ni in itiyo kwede. Mogo dong yabbi dog lim me cito ka timo ka wilo ki mon aye ka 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 omako dog kicaa pa laco. Laco dong kwanyo lim me cito ka wilo mere mon aye ka wilo mere mon aye ka tyet bot ajwaka. Dako bene kumeno kwanyo lim me cito ka wilo co co aye mon kombeddi dong wilo co bene eh wilo co kwanyo itino mogo ma pud komgi yot yot-ti cito loro wiye i ot-ti Ci dong kibedo ka yweko cette ayweka wa ki lac. En dong yweko cet cito oonyo, yweko lac cito oonyo. Eh, nongo okwanyo owiliwu dong in latin mo, latin bulu matitidi ba, mo latin bulu matitidi. Ci dong wacci, amako latin pwocca mo-ni, atye ka gwokone i ot. Mo waco bot mon weri dong anywar anywar, eh, maki in latin pwocce dong, itye dong agwoki i ot kunu. Mono nongo Dako ma cen omako dog kicaa limme dong wilo ki ngo aye? Wilo ki co. Eh? Manyo ni ka cen aye tye ka gwoko jamini, in ibitiyo jamini ducu me wi lobo itiyo pi cobo miti pa ngo aye? Miti pa cen aye. Ento ka tekki gum ma kiwaco pire ni eni ni ma kikwano kanyi ni gum bipoto i komwu ci moko i komwu iwaci gum bene ka opoto i kome bitimo ngo? Pe magi me aweka, ento magi me aweka tek ituro cik pa Lubanga. Cen pe weki kadi ka bed ituro cikke. Cen ka dong omaki pe weki. Ka ituro cikke, en dong rido nat i komi wek idug ka woro ngone, ka woro cikke. Ento Lubanga, ka in ibwoto cikkeo, en kwanyo cingeo ki i komi. Eh? Kwanyo bene wa gummeo ki i komi. Lubanga pe rido dano ki tek calo cen. Pe rido dano ki tek. Pi man, kwe ni ka in iworo dog Lubanga-ni, Gum bipoto moko i komi, gum bibedo wa lakwan weko lakwan ko okwan akwana kun akwano wiya mogo willo. Ah, en gum eh, ka ma nen wakwano me acakki ah, gum ma bino pi gwoko cik. Ka wubiworo dog Rwot Lubangawu ma wugwokke ka lubo cikke ducu ma acikowu kwede tin-ni, ci Rwot Lubangawu bipilo wiwu Iwacci, makato rok ducu ma i wi Gin, lobo-ni. gin mukwongo ma Lubanga bitiyone, bipilo wiwu, pilo wi. Ka iwaci dano ma kipilo wiye, latin-ni kipilo wiye mada. Eh? Latin-ni kipilo wiye mada. Pilo wic tye dul aryo, pilo wic marac dano ma opilo wi latin ma latinne kadi ka tiyo gin marac en gengo kore kadi ka latin okwalo kwo en gengo kore kadi ka latin ogoyo weri ma owano weri en gengo kore dano nongo tye ka pilo wi ngo? Tye apilo i wi latin enoni. Mumiyo ka latin dong otimo kit gin mo keken, dong dano ma i kin paco dong waco ni ngeri wa opilo wi latin eni marac. Hmm? Latin dong timo gin mo keken ma iye mito. Pien ngat mo ma gengo en dong peke. Meno pilo wic i yo marac eno. Ento pilo wic i yo maber en aye ni Dano ma Lubanga opilo wiye. Waneno ki i kom Daudi. Ginacoya owacci Daudi obedo twon oteka ma Lubanga opilo wiye. Eh, te lokke ni gin ducu ma Daudi oyubbe me cito ka timone i kare ka ca lweny ki lwenyo kaka ki kaka, rok ki rok, rok mo keken ma oyubo mony me bino ka poto i kom ker pa Daudi, Daudi ci giloyogi. Nongo Lubanga aye omito en twero me loyone. Ka Daudi bene oyubo ni tin wacito ka monyo rok munyo, tekke ocito kunnu, goyo jo-ni keto ting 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 ting. Dano ma kipilo wiye. Kiyero me timo gin moni kun nongo lapil wiye-ni ocungo i kore. Nongo lapil wiye ocungo i kore. Ka lapil, anaka ni awaci ni ka latin ma minne ocungo i kore, wonne ocungo i kore, kadi timo gin marac, timo ma nongo wiye tek pien kicungo i kore. Aya, ngat a timo gin maber bene ka okemme ki timo gin maber, Ngat ocung i kore-ni piyo medo ameda, bedo calo gwok, gwok maryek. Won rwode ka ocito ka dwar, rwode cung i kore, tekke lee otuk ki pwoyo, make, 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 pobi, pobi, make, make. In ineno gwok ringo ma dong pe twere, wange omako. Pien rwede ocung kwede, ocung i kore, cung i ngeye. Pi man bene, Lubanga cung i ngeyi. Tekki in ilubo cik pa Lubanga, Lubanga timo ngo? Cung i ngeyi. I kit lweny mo keken ma coro i komi, Lubanga timo ngo? Cung i ngeyi. Naka ni wawinyo kikwano ni lumerokki bimol me bino ka lweny i komi ma nongo gubino i lain acel. Ento ka guo ma lweny dong oromo, ma Lubanga opilo wii me loyogi, gin tung giket dong ki yo abiro, ngat man dong ringo yone, ngat man dong ringo yone, eh, nongo iloyogi. Lumerokwa me kare-ni eni-ni dong pe dano. Wan dong pe lumerokwa, ginacoya waci wan pe walwenyo ki dano ma tye ki ngo? Kom ki remo-ni. Walwenyo ki tipo maraco. ma gin gitye i yamo. Walwenyo ki tipo maraco ma gin aye cen ma naka ni kiwaco ni poto i kom dano-ni. Ka ngat mo ma cen dong opoto i kome, ka Lubanga oorowa ka lweny i kome, ma en ngat eno bene oye oboliwa lapii, pien Acholi lwenyo ki lapii. Acholi yam ka tekki odyek omako dyangi, eh, ka Acholi oduro kok, Dano ducu cokke ki tong gibino i gangi kany. Gin gibino i dyekal kany kipongogi nim, ci gipenyo oduro kok pingo? Gipenyo in won gang. Aa, ngu omako dyanga o kombeddi-ni. Gipenyo ni iye ni wacito lweny kwede? Nongo kitye ka penyo yeyo-ni. Iye ni wacito lweny kwede? Ni aye. Ni ngo ma nyuto ni iye? Gin ma gilwongo ni oboko lwedo en aye acoli ngo nyuto ki yeyone. Turo oboko lwedo bino ngulo laa iye lamo doge lego ma olega gacoli kite gilego kwede ni imonya nonono an pe acito ayeli ki i dye tim kunu in aye ibino giri ka monya ibino imako dyanga ma an pe abalo i komi. Eh? Kom beti ni lara en angolo en tong kumaki lakucel laki pe bikayo jo ma gubino ka lweny i komi ni abolo boko lweda en dano ducu dong rob ki i wi ngo boko lwedo ni dong paka dong icito ka lweny i kom ngu ngu ni wang oto te lokke ni kimiro gi gin ma gilwongo ni ngo lapii pi man bene wan ma walwenyo ki tipo maraco ni eni ni Wan bene walwenyo ki lapii pa ngat a tipo tye ka yelo en. Ka tipo marac tye ka lweny i gangi, tye ka yelo gangi, in ilwongo jo pa Lubanga wek gubin ka lega. Gin kong yenyo lapii ki boti. Ni iye ni walweny ki tipo ma yeli-ni. Lapii-ni en aye dano dong turi ki waci ni aye tyen ngo? Yecu me bedo lalar, aye ni Yecu gulweny i kom jok ma ye ni wek guloo. Ci wan lumony ma dong kicoyowa ni dong watugi kato ka ngo? Dong ibolowa oboko lwedo. Pe gubedo? Wakato ka lweny dong i kom tipo marac, i kom cen marac ma yam nongo omoko i komi, opoto i komi pi turo cik pa Lubanga-ni. Pien ngat a cen bedo i kome nongo kong cen oneno ni oturo cik pa Lubanga, ci bino dong maki. Ka pe ituro cik pa Lubanga, ka calo in na dong kobedo ilarre-ni, eh, in dong ilarre-o, pe ituro cik pa Lubanga, cen pe obipoto i komi, pe dong obimaki matwal. Meno aye gum ma Lubanga miyo bot jo ma guye en. Ginacoya wacci gum meno ni cito poto wa i kom potini ka ma in ipuro iye cam, gum bedo iye. Gum ryemo cen-nu, pien tekke ka ma gum dong tye iye, cen dong ticce me ngo? Twoni ki ngwec. Gum ryemo cen-nu, en aye in icito iguro kwede ni ingo wa i Lubanga? Apwoyi pi kella i ruu piny me nino matin, ao dong i poto en. Bin wek iruma ki cel me remoni, wek apur ki kuc, ony gummi, lo tek pa cen ducu ma gin tye i poto kany. Cen dong tye otimo ngo? Twoni ki ngwec, in dong ipuro kenyo wun ki Lubanga aye. Eh? Nongo gum dong tye i poto. Cam dong cek ki i poto. Ikelo gang i dero ma iketo iye-ni, giwacci gum bibedo kwene? Gum bibedo i kom deroni-ni. Hmm? Gum bedo i kom deroni-ni. Cam bibedo cam ma kitiyo kwede i yo maber, pe yo me aketa ata me abala-ni. Gum bipoto wa i kom romiwu, dyegiwu, dyangiwu ma gitye i dwol kuca, gum poto i komgi ginya. Pe inongo ni dyangi dok odoko genggeng, dyangi dok obedo ongolo ongeko, dyangi dok obedo iree mogo dok poto i kom dyang, inongo dyang to ni tuluku. Nongo gum pe ngo? Gum pe lakanyu. Ka gum tye iye i dye adwolli ni gum ryemo ngo? Ryemo cen ma kelo two i kom dyang, i kom dyel, i kom jami mukene. Gum ryemo woko bedo peke. Wai gum bibedo wa i kom lutinowu, tino ma wun wunywalo, gum bedo i komgi. Itino pe bedo lutino ma oding ma itino man i kare ma wan watye i kam ma watye ma piny oryemowa wabedo i kam ibedo i kam ibedo i kam i kare ma dong itino ma ginywalogi ki i kam dong idok gang Itino dong oding calo te to. Iwinyo dano ducu dong wa itino kam. Itino kam gi wa ingo? Gi itino kam. Eh, dong imiyo itino ki kam aye kun itino gi. Eh? Te lokke ni nongo cen aye dong tye timo ngo? Tye ayelo itino. Ento dano ma oye Lubanga, ma gwoko cik pa Lubanga, gum bedo wa i kom ngo? Lutinone bedo lutino ma luwiny, lutino ma luworo, lutino ma kwiri, lutino ma lworo ngo? Ma lworo bal. Lutino eni pe luyela, kadi ka wa i cukul ka ma gibedo iye, lutino-ni eni bedo lutino ma nongo Gin gitye ki woro i cik ma cukul moni ocimo nyo organization moni ma lutino ma gin gum tye i komgi gitiyo iye. Pe giyelo organization eni. Jo ni litino eni aye kigenogi. Eh? Kigenogi ni ka lutino eni lutino ma woro Lubanga. Kadi ka loko mo otimme i dye lutino ma gin tye i alwak kiti eni-ni, in kong dok ibino ipoko dogwu, ipoko dogiwu. In latin ma gum tye i komi ni ka ngeri pe romo timo gin kit man. Ka ngeri pe romo timo gin kit man. Ka wun inen lutino ma cen tye i gangigi ma gua ki i gangi ma cen opoto iye, in icito i cukul, donyo i latrin, donyo i ot konye madit, Ci inen gin ma lutino ma lucen tye i gangigi gutimo kunnu. Eh, tino ma cen opoto i gangigi. Inongo kicoyo kor wol, coc mogo malik marac ma pe mito awaca. Nongo kicoyo, mogo kicoyo i kom anyira, mogo kicoyo i kom awobe, mogo kicoyo i kom eh. Mogo bene kit gitito bedo lutal dong. Inongo ocoyo bene wa ki cek. Eni latin ma gum tye i ganggi ada. Ka gum tye i ganggi ci en aye latur cik. Pien gum twero bedo i gangwu. Gum twero bedo i gangwu, gangwu gitye ka lubo cik pa Lubanga. Lunyodo ni gilubo cik pa Lubanga. Ento latin ma latur cik pa Lubanga, cen bedo i kome. Ci dong ka ocito, in ocoyo coc mogo maraco malik ma myero pe dok idony i coron bene. Eh? Man nyuto ni nongo lutino ma gum pe, ci iwaco ni ka wuworo cik pa Lubanga, gum bedo i kom lutinowu. Ginacoya wa i kabedo mukene ni. Jo mukene aye doki gin gibitingo adukugi me bino ka caka botwu, ni megwa dong obwoya min ngeri, wan tin dong watye ka ryemo lwangi ki lebwa dong. Dilla mo kany wek kong acak kure i tino. Eh? Gibino ka caka dok botwu. Wun aye pe dok wucito ka timo ngo? Ka caka bot jo mukene ca-ni. Nongo gum tye ogwoko cam tye i gangwu muromo. Hmm? Giwacci wun wubibedo jo ma gutelo anyim, pe wubibedo jo mucoko ter. Tye iye i tere piny kenyo. Wa wun wubibedo jo ma gutelo anyim ki bot jo mukene-ni. Pe wubedo jo mucoko ter. Meno ciko ma Lubanga ociko. Ci gum eni-ni kinongo ki ye Yecu. Eh, Gum eni kinongo ki ngo? Ki ye Yecu. Pien ka pe iye Yecu, pe ibicako lubo cik pa Lubanga. Icako lubone nining ko? Jo mukene ma pe oye Yecu, ma gin tye mere woko ka ca-ni, lubo cik nining ko? Obedo ki teke ngat mo ma dong oye Yecu litabi cako dong yenyo ngo ma myero etim ma nyuto ni en pe eturo cik, ngo ma myero etim. Cako bene peny doki ni gin onyo ka dano mo olarre timo yenyo dok ayenya ka wa a meno en timo meno en bedo agonya iye a eni-ni pe timo en tung itimo ngo to gwokone dong pien mo dong lubo cik dong ocakke eno dong tye ka lubo cik. An i kare ma alarre, onongo an lago-na ma peya alarre, an lago-na wa kombeddi an lago-na ma apako dong ki Lubanga iye. Onongo i goyo naa ca-ni wawero wer mogo maraco mada, wer malik. Wer me lamala en naka ni owaci ni mono oromo wanga ki lamala ma pe me tuko tuko. Eh? En wiya ada loko matek i kom amala, amal dong oroma ono. Pien tek dong abedo piny i pet kede me nanga ocakke, ticca me neno lamala ka mon keken dong. Eh? Eh? Kongo bene pe awilo. En mon aye dong timo ngo? Wilo kongo wa igona wera ni en wer ma agoyo ni gin dong yero ni megi. Go mega ni ka dong agoyo acako ku ma inen lamala ni dong wito lamala dong ma pe wacce. Kongo be dong ka owilo i kine okene wek cingi pe oa ki i kom naa en dong miyo kongo ki miyo kongo i dog in dong inge mwonyone keken. Pud tic ka lugo naa en dong. Ci i kare ma alarre, ka wa i nanga mo tyeka dok kigoyo, mono kigoyo i nanga dok ka dano olarre, kong dok apenyo kekena, dok apenyo wa aa dong igoyo ipako ki Lubanga aye, yaka dong adok i kom nanga. Te dokke ni onongo ayenyo yo ma pe dong romo weko aturo cik pa Lubanga. Pien i cawa okene gwok goyone ni weko abedo latur cik pa Lubanga. Omyero mo ma gilwongo ni otuko tipo. Jo mukene gingeyo tuko tipo ma wawoto wan kwedgi kany. Otiko tuko tipo twon laco mo ma pe wacce. Wan onongo goyo nanga wan kede en ki i kom kuca. I kare ma dong olarre dok odwogo ka penya ni nanga mono kigoyo, wa wa omera kel nanga dong wek wago. Wacako goyo nanga dong wan kwede. Te lokke ni nongo watye ka lworo ngo? Turo cik. Ni pe atye i gin na turo cik dong. Apenyo kong ma gijuka iye aa ato itimo ngo? Ato weko dong. Pe dong acako lubo cik-ku eno dong wek cen dok pe otim ngo? Pe opot i koma. An onongo lamat jai. Jai eni ma dano waco pire eni wa munu bene mako dano pire eni. Twon lamat jai mo ma pe wacce. Caden amako jo ma gin gitye ma gin gi following i Facebook ka wubedo ka yenyone ibinongo caden ma amako dong tye i Facebook. Kit ma yam Catan olanya kwede i kare ma pud peya alarre, ma onongo an atye lamat jai, myero acit odeno can ma pe me tuko tuko. Ka aketo jai i wiya ma wiya dong ocito oballe-o, abedo abeda i kom kom mo matitidi mo. Ci dong acako leb, leb ma naka yang in pe iwinyo. Nino peke. Dyewor bene bene an bene pe anino min atin bene pe nino koko keken. Pien onongo ngo ma opoto i koma? Cen onongo opoto i koma, omoko i koma dek weka, ocwala o i jai. Meno kit macalo i kare ma dong alarre, aniango ni jo mularre pe mato ngo? Pe mato taa, pe mato jai. Alaro abino ka wango jai-o, abino anongo lumat jai luwota gungeyo ni an acito alarre. Dano ka olarre wango taa-o, guringo obino ogwaro jai-o dong, guringo kwede o, nyeri kodi obino wango wa jai-o. Mono jo ma cen opoto i komgi, wan okedgi onongo. Eh? Mege dong pud omoko, an mega dong acito Yecu ogweno, pien Yecu aye timo ngo? Ogweno agwena ki i komi. Eh? Tye awobi mo tye tye botwa kaca tye bot ominwa ni eni ni awobi ni ah, tyene tungcel oballe leng alenga ki yat Ento tye ki gubu mo ma ka in ituko mere iweko omaki, igweno agwena ki kome, bed pe gwene, abongo gwene bo, ka omako dano gwene, kiloro wunu kede, kilego alega dong ni dong iweki, wabako dogwa dong iwek do, wek dong, pe gwene. Pe gwenne. En omiyo bene cen bene ka opoto i komi pe ngo? Pe gwenne. Kadi dong ibak dog nining, ento Yecu keken aye timo ngo? Bino ma kitwerone ci tugwenone i can ci wito kuca. Mono yo acel keken ma walaro ma waloyo ki cen mupoto i komwa. Pi man, wan ma dong Lubanga olarowa ni ciko pa Lubanga dong tye acel keken ni wagwok ngone, wagwok cikke wek wagwok gum ma dong opoto i komwa-ni. Pe teke dong ilaro bene ni tam gum tung itimo ngo? Tung opoto i komi cut. Teke opoto i komi, bal aye dok gweno. Ineno wai? Bal aye dok gweno. Teke in itimo bal ni tam bal tung otimo ngo? Tung gweno gumo ki i komi. Ci Lubanga tin cikowa ni ka in dong gum opoto i komi, pe itim bal, wek bal pe ogwen gum ki i komi, wek dong igak ileb gum matwal, gum imedde ki to i cing gum, wek gum okwanyi ocwali i ganggi, pien gang a gumgi ngo? Gang a gumgi tye i kwo pe tum. Meno ka ma wan bene oyenyo eno keken. Meno ka ma bene yelowa ni wawoti i kabedo mo keken ma Lubanga oorowa iye wek gum obed ka poto kwene i kom dano. Jo ma ye ka guwinyo lok gum opoto i komgi, gum opoto i komgi. Ticwa dong me yenyo jo ma ye wek gum obed ka timo ngo? Bed ka poto i komgi. Gin ma Lubanga oorowa iye eno bene keken. Wan bene kiorowa wek wan bene wagwokke gum eno-ni ma dong opoto i komwa ni pe bedo oa bene ki i komwa. Meno aye lok ma Lubanga onongo ni tin-ni omyero ecik ki jo ma dong gum opoto i komgi ki jo ma pud peya gum opoto i komgi wek gin guyeny yo tung gang agumgi gin obin bot Lubanga wek gum otim ngo? Opot i komgi. Pire tek, laa pa Yecu pire tek, pire tek, laa pa Lubanga pire tek, pire tek, laa pa Yecu pire tek, pire tek, waloko yin ka gwoko Bin Lubanga, tipo maleng oloyo i kom lukwena, yam oloyo i kom lukwena, cwiny maleng yam oloyo i kom lukwena, pire tek, laa pa Lubanga oribo lobo, aleluya. Ki wer-ri eni-ni, en aye nino ducu wagiko ki programwa ci walwongo jo ma gitamo ni an gum eni ma dong opoto i koma. Kong in dong ingine kekeni, ka inongo an gummi peya opoto i koma ba, ci bino kany. Bin kany wek ileg gum opot i komi. Ka ngat mo tye i kinwa kany, ngat tye Eh. Ya. Ya. Eh. Kit ma nino ducu wawaco ni lok eni ma wan watito ni tin-ni wan watye ki jo ma watye ka lega kwedgi kacel kany. Ci jo mukene ma watye ka lega kwedgi kacel ma wun ma wutye i wi lobo i kabedo mukene, ka iwinyo ni gum eni myero opot i komi, in irum congi ki i kabedoni kenyo. Ka irumo congi, winy lok ma wateli kwede, ci wek walegi kacel ki jo ma gitye kwedwa kany-nyi. En aloko ni, Pe aloko ni lok eni-ni nino ducu pe timme. Lok eni nino ducu timme. Jo mukene mapol ma gin gurumo conggi ki cen i lobo ma woko ci dong gudukki wa ripot ni gin giye larre. Dong gudukki wa ripot. Te lokke ni gum pe dok wacci ko ibed kanya kitito lok iye yaka dong kileg piri. Ci iromo rumo congi ki kenyo wek wateli. Wac kuman ni, An tin aye Yecu me bedo lalara. Akwero Catan ki ticce ducu ki deyone ducu. Alegi Yecu timma kica i kom balla ducu. Lonya ki remoni me wel madwong. Ryem cen ki i koma, wek gummi opot i koma. Lego man i nying Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Amen. Rwot Lubanga Won Twer, wamito wapwoyi twatwal pi jo meri man ma kombeddi in ilwongogi. In aye Lubanga Matwero Ducu ma iwaco ni, 'Wucit i rok ducu, wutuc jiri ki ginaketa. Ci iwaco ni, 'I nyingi maleng, wabilega i komgi ci cen bia ki i komgi. I nyingi maleng, wabilega i komgi ci two ma i komgi bicang. I nyingi maleng bene iwaco ni, 'Ka walega i komgi ci gibilok ki leb mapatpat nyo leb manyen. Wek joni eni ma gin dong gulokke gudwogo tung boti, Rwot, leb macon ma yam Catan omiyo gibedo ka loko leb maraco, Rwot Lubanga in iloko, wek gulone, gudoki gudok ka loko leb maber, leb mabeco, leb me lok ma kati ki i igi, wek obed lok ma a ki boti in Yecu. I cawa man two ma tye i komgi bene in icang woko, Rwot Lubanga. Rwot Lubanga, cen ma yelogi ma yam opoto i komgi pi balgi ma omoko i komgi, Rwotwa Yecu Kricito, in bene ilor nia ki malo i polo ki tweroni, ci ikwany woko, gwen woko cing cen ki i cwinygi, ryemgi woko matwal wek gua woko ki i komgi, ki teko ma a ki i polo obed ai Rwot. Gin ma gitye i wi lobo kulu, ma gin bene guyilo cinggi malo, ma gurumo conggi piny ki i kabedogi kunnu. Rwotwa Yecu Kricito walegi bene ni pigi ni ti tawni in Rwot me mony. Kit ma lawome itiyo tawni i kom jo mukene, iryemo cen ki i jo mapol, jo ma gitye i UK ki kabedo mukene ducu, iryemo cen ki i komgi. Ti bene ki tweroni ni Rwot, wek iryem cen ki i kom jo mapol ma gitye i wi lobo, ma jogi ma gitye i Acholi ma tye i Northern Uganda bene gitye wa botgi kunnu. Rwot, jogi-ni ducu remoni keken aye tye ki twero, tekoni keken aye tye ki twero. Remoni yam oo i kom yatariya-ni, remoni yam oryemo cen ki malo i polo, obologi wa i ngom-mi. Wek remoni keken aye okony lutino ayera. Jo ma gin dong guyilo cinggi munyuto yeygi i komi, wek remoni keken aye okonygi. Rumgi ki teko me remoni, Rwotwa Yecu Kricito. Teko pa cene ki jogi ma gin bino ka yelo lutinni. ma gin mako lutini tetek wek gudok danogi, pien guniang atir ni dong wot me dok i polo odoko peke ki botgi, gin dong gidok atir, gin dong gicito atir i Geena. Gimito gicit ki lwak dano mapol, ento Rwot Lubanga Matwero Ducu ki twero me tekoni kwanygi woko ki i cing jogi, pien kome gitye ka lak ki lwak dano mapol ata. Nen kit ma gutingo dano kwede ki jami mapol ata ma gicito acito kwede i ka piny. Gwen woko, ai Rwot Lubanga, mar woko, ai Rwot Lubanga, jo meri ma cen omakogi tye ka cito kwedgi ca. Kwanygi woko idwogigi woko boti in Yecu. Rwot Lubanga, wapwoyi, wapwoyi pi winyo legawa. Watye ki gen ni nino matin ni iwinyo legawa. Kony gin ma wan ma wapud watye i kabedo man. Rwot Lubanga, kony gin ma gitye i kabedo mukene ducu, wek itelwa i dyeceng matin, nio ka ceng bipoto ki kicani. Wakwayo man ki mukene ducu i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wawaco deyo, deyo bed bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo ki con ki con, ki tye kumeno, nio koni, ci bibedo kumeno, nino ma pe bitum. Amen. Waribbe kica pa Rwotwa Yecu Kricito, mar pa Rwot Lubanga, en ma lubo i Cwiny Maleng, wek obed i wan ducu, jo me yero ducu, nino ma pe bitum. Amen. Akwano nama cim ma nino ducu wiya pe wil ki iye. Ka imito kubbe kwedwa i cim, ci kubbe kwedwa i nama-ni eni-ni, Nama jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek, jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek 0772387883 meno aye namba ma ka ikubbe kedwa ci inongo ngat ma gamo. cim piwa. Pwoyo matek Lubanga ominiwu gum. Amen.